Vean, pues aquí tenemos una 2002 Toyota 4Runner y a veces se activa la alarma y el control no sirve. El control no sirve para desactivarla. Entonces vamos a ver qué sucede cuando la alarma está encendida. Ahí no se alcanza a mirar ninguna luz, pero se escucha el sonido, oigan. Ahí se escucha. Y eso sucede cuando abrimos las puertas manualmente, cuando presionamos el seguro para abrir o cerrar las puertas sin abrirlo con el control. A veces pasa eso. Entonces vamos a agarrar la llave nosotros. Vamos a abrir el seguro. Y vamos a agarrar la llave que abre la puerta principal. Y solamente la vamos a abrir, ¿ok? Ahí está, ahí abrió. La alarma en este momento ya se quitó, ya deja de escucharse el sonido. Y prende. Entonces la manera para quitar la alarma en este tipo de camionetas es abriéndola de acá de afuera con su llave original. Y ya en este momento pueden apagar la camioneta y la alarma pues ya no se va a activar. Y pueden cerrar los seguros ustedes manualmente.